Björn. Nei, fyrir ekki fram hjá Bergþóru. Með smá fimmleika takta hann að gera þetta vel, kom boltanum á öglu Maríu sem að reynir að stinga á Birtu. Birta er eldfljót og hún er komin aftur fyrir varnarlínu Þróttar. Og hún afgreiðir þennan í netið og kemur blikunum yfir. Frábær skyndisóknina hjá blikum og afgreiðslan upp á tíu hjá Birtu Georgsdóttur. Hvað verið grínast við það í aðdraganda þessa leiks að verið skrifað í skýina Telma Jósdóttir. Myndi eiga stórleik hérna líka en... Sjáum hvað setur. Ég missir úr boltan út í teig og það búið að jafna þennan leik. Það Sæunn Björnsdóttir sem að gera það. Þróttur 1, Breiðablik 1. Ég boltinn á milli lína á Kitty. Á Tönju Tanja fyrir boltinn af Tóni og hver fyrst í hann. Þetta annað mark og aftur það Sæunn Björnsdóttir. Sú að bætu fyrir færa nýtinguna í síðasta leik, hún búin að... Málskonur aftur komnar yfir gegn Keflavík. Þetta safna Nýjarsdóttir að skora þar og hér er Birta að skora aftur og jafna hann leik fyrir blikana. Taylor Seymour nöðleik. Stjörnan 2 Selfoss 0 á Samsung. Þetta sætið líklega áfram stjörnu kvenna eftir þessa áttundu umferð. Hér Elín Metta ekki gefa neinn grið og hún að skora og koma Þrótti yfir. Ég búin að vera hrósa Vigdís Lilju alla leikgangi Vals sem Elín Metta Jensen tilhörði til að mynda líka. En hér Þróttarar og geggjaðu bolti og dauðafæri er Katla Tryggva að innsigla þennan sigur mögulega. Hún alltaf að skora fjórða mark Þróttar og koma Þrótti tveimur mörkum yfir hérna í blá lokin á þessum fótboltaleik. Hvernig í ósköpunum gerðist þetta eiginlega? Við þurfum að sjá aðdragandann. Markspyrna frá Írisi. Katie Cousins lúmski loftinu